räägin teile ühe loo. See on kõige hirmsam muinasjutt, mis üldse välja on mõeldud. Olete valmis? Schenken kaubära! Okei, nali, see oli nali. Ei, rahu, Schengen ei kao mitte kuhugi. See sõna, Schengen, mida see tähistab? No, ütleme, seda võib võrrelda Euroopat kaitsva tekiga. Iga kontakt riikide vahel on nagu niit, mis neid ühendab. Uuringud on näidanud, et mida rohkem on neid niite, seda rohkem neid tuleb ka juurde. Ja mida tihedamalt neid juurde tuleb, seda tihedam on koostöötekk, mis Euroopat katab. Ja seda mõnusam ja soojem on meil siin elada. Schengen tähendabki tänapäeval 26 Euroopa riigi kokkulepet, et omavahelised piirid kaotatakse ära. Ja tänu liikumisvabadusele on meil tõeliselt lihtne reisida, kuhu aga tahame. Piirikontrolli kaotamine hoiab aastas kokku miljoneid tunde Euroopa inimeste väärtuslikku aega. Mõni inimene reisib kaks kätt taskus, aga mõni teine tahab kaasa võtta terve hunniku asju. Vabadus liikuda üle riigi piiride on teinud kaubavahetuse Euroopa riikide vahel palju kiiremaks ja palju lihtsamaks. Kui varem pidi kaubakoorem igal piiril tunde ootama, siis nüüd ei kulu selleks peaaegu üldse aega. Kui kaupade vaba liikumine peaks Euroopas lõppema, tähendaks Euroopa majandusele suurt lisakulu. 30 000 Eesti maalast. Ja see on rohkem, kui Viljandis ja Haapsalus elanike kokku rändab pidevalt oma teises riigis oleva töökoha ja Eesti koduvahet, mis ilma Schengenita oleks väga palju keerulisem. Schengeni leppe tähendabki lihtsust ja kokkuhoidu kodanikele, aga ta tähendab ka suuremat turvalisust. Riigid pingutavad ühiselt, et kaitsta välispiire ja sellesse panustavad kõik riigid. Näiteks ehitame me praegu teiste riikide toel välja tõeliselt kaasaegset idapiiri. Schengeni riikide politseiasutused teevad tihedat koostööd, et tagada kõikide oma kodanike kaitse. Nad teavitavad üksteist ohtudest ja muudest oma, ütleme, põnevatest leidudest. Erinevate riikide politseid tegutsevad nagu üks mees. Ja ongi oht kõrvaldatud. Mina lähen nüüd Bulgaariasse sõbrale külla ja lähen lihtsalt naljaviluks läbi Portugali. Sest see on nii lihtne. Kukki-mukki.